О Дунедарӕг, нӕ Хуыцау, куыд нӕры ӕппӕт зӕххыл дӕ ном! Ды скодтай дӕ кад уӕлӕрвтӕй бӕрзонддӕр. Сабитӕ ӕмӕ ноггуырдтӕ дӕу кӕй стауынц, уымӕй скодтай тых ӕмӕ йӕ рывӕрдтай де знӕгты ныхмӕ, фыдгул ӕмӕ мастисӕг ӕнӕдзырды бон куыд фӕуой, афтӕ. Дӕ къухты фӕллойыл, арвыл ды кӕй сывӕрдтай, уыцы мӕй ӕмӕ стъалытыл куы ахӕссын мӕ цӕст, уӕд фӕзӕгъын, цы у адӕймаг, ӕмӕ дӕ зӕрдыл лӕууа, кӕнӕ цы у лӕджы фырт, ӕмӕ йыл мӕт кӕнай. Зӕдтӕй йӕ бирӕ дӕлдӕр не вӕрыс, паддзахау ӕй скодтай кадджын ӕмӕ намысджын. Дӕ къухтӕй цы сарӕзтай, ӕппӕт уыдонӕн ӕй сывӕрдтай хицауӕй, ӕппӕт дӕр ын бакодтай йӕ дӕлбар. Ӕппӕт фысты ӕмӕ галты, сырдты, уӕларвон мӕргъты, денджызон кӕсӕгты, фурды арф фӕндӕгтыл ӕппӕт змӕлджыты. О Дунедарӕг, нӕ Хуыцау, куыд нӕры ӕппӕт зӕххыл дӕ ном!